Акакан аус адызуло, амандарина рацәаны измоу, мамзаргьы амшынтә аалыҵқәа аус рыдызуло, атуристтә индустриа аҟны ақәҿиара змоу анаплакыҩцәа уҳәа аиԥылара иалахәыз ауаа зегь рыгәҭыхақәа еиԥшын уҳәар алшоит. Аиԥылараҿы тема хадас иҟан Аԥсны аекономика аԥеиԥш аҭыԥантәи аџьармыкьа аҿиара. Иарбан ҳәынҭқарразаалак аҿиара амҩа ианылоит азакәан аҟынтәи. Азакәан аус аур, аԥсҭазаарагьы арманшәалоит. Очамчыра араион аҟынтәи Жәлар Реизара адепутатс иҟоу, аинформациатә технологиақәеи ареформақәеи аекономикатә политикеи рзы аилак ахантәаҩы Резо Занҭариа еизаз рҿаԥхьа дықәгыла иҳәеит, ҳаамҭа ҳацныҟәо ԥхьаҟа ҳцаларц шаҭаху. Иазгәеиҭеит абизнес знапы алаку ауаа пату рықәҵара шаҭаху. Иара иажәақәа рыла, дара раалыҵ аҭира адагьы аҳәынҭқарра абиуџьет ашәахтә аларгалоит. Уи алагьы ҳтәыла аныҟәгара иацхраауеит. Мы же не первые, кто построил государство, страну. Мы же не первые. Уже есть развитые государства, они тоже были бедные. Но они стали богатыми, они стали самодостаточными. И когда к ним сегодня обращаешься: «А что у вас сегодня есть? Сложности, есть трудности?» Они говорят: «О, сколько много!» Но вы понимаете, этап, который они прошли, этап, который мы проходим, далеко друг от друга. Но если мы ничего не будем делать, а будем оглядываться назад, ари ҳамаӡам, ани ҳамаӡам, мы ничего не добьёмся, мы останемся бедные. Именно вот бездействие — самый большой враг экономики, бездействие. Мы должны действовать. Иахьазы иҟоуп анаплакыҩцәа ауадаҩрақәа ирықәшәо. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҿыц аус иалаго реиԥш акыр шықәса абизнес знапы алакугьы. Очамчыра араион аҿы ирацәаҩуп аусҭгылаҩцәа. Еиҳарак урҭ зегьы адгьыл иқәаарыхуеит. Хымԥада ирҭахуп ацхыраара, иаҳҳәозар, раалыҵ ԥырхага амамкәа, иахьырҭаху ианырҭаху ашьҭразы, мамзаргьы иларҵо ажәла бзиақәа раахәараан. Лицензиа сымоуп аҩы саҿуп. Аҩы актәи ашықәсан ианаҟасҵа, хәыҷык алҵшәа иоуит. Лҵшәа аниоу астимул сылаҭан, ҟасҵеит. Ас ауаа ирбеит. Ауаа ианырба, сара сеиԥш, 200-ҩык, 250-ҩык, ус ахьӡқәа аҭаны абутылка иҭаҭәаны, алицензиа ҟаҵаны, зегьы-зегьы аҟаҵара иалагеит. Аҟаҵара иалагеит, уи бзиами, аха иабаҳго? Са сеиԥш иоуа Урыстәыла агара азимӡам, избанзар уи иоуа российский госстандарт ҳәа иоуа, аха убри заҟа уҵар ауама иаҳҳәап, Урыстәылатәи госстандарт аашәрацәажәан, азакәан ԥшра аҭан, афильтрациа ҟаҵаны, абри филиалк аҳасабала дара ҳрылаланы агара, егьыс ҳаргьы убыс, ну, дара ртәы иацҵаны агара, убысшәа иҟауҵар амуеи, акы азухәыцыр амуеи, мамзар иабоуго? Очамчыратәи аусҭгылаҩцәа рнапы злаку аус еиԥшым. Дыҟоуп амҿы аус адызуло, аҩы ҭазҭәоу, амидиа зааӡоу, ачаи хысхуа, аха убри аан ирыгугьы маҷӡам. Беслан Кәыҵниа аџьыка аҟаҵара инапы алакуп, аха иус ԥхьаҟа ицаларц азы изықәыргылатәуп атрансформатор. Абыржәгьы иҳамоуп аџьыка, домашний аџьыка ааҵаны, зхы иархәаны изҭаху ӡәыр даҟало даҟазар, иҳамоуп аџьыка. Гәаҟроуа иҟаҳҵеит даара, движок аахәаны, акәара аҟынтәи аӡы хагало, усгьы ҵыԥх иаҟазаап. Избеит, избеит, бжьабаа збон. Са снеихьеит, избеит даараӡа. Абас ҟасҵеит. Ҵыԥх иахьаҳзымҭиз иахҟьаны сынтәа иҟаҳамҵаӡеит. Сынтәагьы ҟаҳҵон, уи иахьаҳзымҭиз ҳамыхәаԥшӡакәан убри аӡы ҳамазҭгьы. Аӡы, аӡы, аӡоуп ишәыгу? Аӡы, аиеи. Аӡы ҳаурц азыҳәан, убра ҳзынҵаалақәахьоу рацәаҩуп. Иҳагу атрансформатор ауп, высокий ааигәа ииасуеит, алашара анҳау, ҳара ҳхаҭа амотор аӡыгьы ҳхала иҟаҳҵартә ҳалшоит абри атрансформатор анҳау. Уи занааҭуп, сиузаасҭо, трансформаторгьы алашара зегьы ҟалоит уажәы. Уара ус ула, сиузаасҭо зегьы. Уи азаанаго уацәымшәан. Ҩ-сааҭк инареиҳаны ицоз аиԥылараҿы аусҭгылаҩцәа ирҭиуаз азҵаарақәа зегьы ирылацәажәон. Ас еиԥш аиԥылара мҩаԥыргараны иҟоуп иаарласны даҽазнык, ашықәс нҵәаанӡа. Нала Чхьынџьериа-иԥҳа, Гәыгәыца Иордан-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.